"Ala bizikrillahi tatmainnul qulub." Ketahuilah, dengan zikir kepada Allah dapat menenteramkan hati. Kini banyak manusia atinyo lah keluh kesah. Dek karano apo? Kalau suko mamandang kapado nan banyak, sahinggo kalam pamandangan kapado nan satu. Sebab yang banyak ko barbagai macam ragam. Tapi, kalau duduak di batin awak kebesaran zat Allah, wujuik pandangan kapado nan satu, lanyap pandangan kapado nan banyak, sahinggo alam ko ndak mambari bakeh nah ka diri awak dah. Kok ujan ari, indak sampai mambasahi dah. Kok paneh, ndak sampai mangariangi. Dek karano apo? Karano batin awak lah baisi dengan wujud keberadaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صادق الوعد الأمين. اللهم فصل وسلم وبارك وكرم على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه المجاهدين الطاهرين. Puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada malam yang berbahagia ini, nikmat Allah dan rahmat Allah selalu menyertai kita, sehingga kita masih dapat menggerakkan anggota tubuh kita untuk bisa dibawa berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun muluik nan bakato, hati nan mangana, seluruh anggoto tubuah nan ado di tubuah awak ikut berzikir, berwakil kepada lidah dan hati. Itu pertanda nikmat Allah selalu menyertai kita. Kemudian, salawat dan salam kepada Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Marilah kita semua bersalawat kepada Nabi. اللهم صل على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي، أدركني يا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي، أدركني يا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي، أدركني يا رسول الله. Mudah-mudahan di hari kiamat nanti, kito ditunggu dengan syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma amin. Jamaah zikir, Majelis Zikir Sadaniyah Darussalam, dihormati, insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu bapak rahimakumullah, dengan adonyo kito berzikir kepada Allah, sesuai dengan janji Allah di dalam Al-Quran, "Ala bizikrillahi tatmainnul qulub." Ketahuilah, dengan zikir kepada Allah dapat menenteramkan hati. Kini banyak manusia atinyo lah keluh kesah. Dek karano apo? Kalau suko mamandang kapado nan banyak, sahinggo kalam pamandangan kapado nan satu. Sebab yang banyak ko barbagai macam ragam. Tapi kalau duduak di batin awak kebesaran zat Allah, wujuik pandangan kapado nan satu, lanyap pandangan kapado nan banyak, sahinggo alam ko ndak mambari bakeh nah ka diri awak dah. Kok ujan ari, indak sampai mambasahi dah. Kok paneh, ndak sampai mangariangi. Dek karano apo? Karano batin awak lah baisi dengan wujud keberadaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iko bana kito. Jadi, samakin acok kito manyabuik namo Allah, mangana Allah, makin dibari ketenangan dan kesenangan di dalam diri kito. Sadang awak batamu jo camaik lah mulai sanang ati. Iyo apo indak? Batamu jo bupati lah sanang ati. Basuo jo gubernur labiah sanang lo ati. Kan iyo? Apolagi awak badialog dengan urang nan maagiah nyawa gubernur tu, nan maagiah nyawa bupati tu, nan maagiah nyawa camat tu, nan manantuan razaki gubernur, bupati, camat tu. Tantu labiah lezat ketimbang daripado urang-urang tu tadi. Lah, kalau bakandak ka manusia banyak ko awak, iduiknyo bakandak mati, tingginyo bakandak randah, kok kayonyo bakandak bansaik. Kalau baharap kito kapado Allah, allazi la yamutu abada, tidak akan pernah mati selama-lamanya. Jadi, harapan kito ndak pernah sirna. Dan kito pun ndak pernah kecewa kalau mambikin harapan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, dek awak, zikir ko diutamokan di dalam diri. Sabab apo? Banyak arato tu alun jaminan untuk menenangkan hati. Tinggi jabatan itu belum ketentuan. Tapi kalau zikir kepada Allah, itulah dijamin oleh Allah bisa menenteramkan hati awak. Tanang jiwa awak, sabab awak dengan Allah yang telah memiliki sagalo-galonyo ko. Itu Allah nan kito kana samaso iduik ko, itu juo Allah nanti yang menentukan kito nanti di ari kiamat sarugo atau narakonyo. Kan iyo, nak? Awak nan tibo ko, walaupun di ateh dunia baru kini, rancana kan iyo ka masuak sarugo sado e ko? Ah, kan iyo darok e mayo ne tu, ah. Kan iyo rancana? Insya Allah. Dengan catatan, mutuma. Da'a ilallahi fal mustamsikuna bihi mustamsikuna bihablin ghaira munfasimi. Kok lai berpegang teguh kito di tali Allah, dipacik sunnah Rasulullah, insya Allah, indak na kito ka mamintak sarugo, ka dimasuak nyo dek Tuhan tu ka masuak sarugo tu nyo. Suatu contoh sia, cubo liek Umi Rabi'atul Adawiyah. Di zaman Buya Hasan Basri, dipetik dalam kitab Syarah Mutu Manikam Al-Hikam, namonyo kitab Al-Hikam, karangan Ahmad bin Athaillah. Ciek baliau, "Ya Allah, kalau andaikan aku beribadah untuk mengharapkan sorga-Mu, jangan masukkan aku ke dalam sorga. Andaikan aku beribadah karena takut dari neraka-Mu, silakan masukkanlah saya ke dalam neraka. Tapi baa, ambo beribadah semata-mata karena Engkau, ya Allah. Aku rindu kepada Engkau, ya Allah. Aku beribadah bukan karena yang lain, tapi semata-mata karena Engkau. Kalau lah ikhlas kito beribadah, bahubuang tali dengan Allah yang tiada putus, insya Allah, Allah menetapkan sorga. Jadi, dek awak, apolagi di zaman terkini, lah tapek na momennyo ko, perbanyak berzikir kepada Allah. Banyak mangana Allah. Sebab baa, kito lah semakin lamo, semakin jarak dengan Rasulullah. Batambah umua dunia ko, samakin jauah jo garak takaran jarak kito jo Nabi. Jadi lah banyak permasalahan-permasalahan nan tibo. A nan kecek Nabi, sewaktu Nabi keluar dengan Abu Bakar dari Masjidil Haram, tibo di halaman, dibuek garih lintang dek Rasulullah 72, dibuek garih bujua ciek. Batanyo Abu Bakar, "Ya Rasulullah, a makasuik e ko? Garih lintang 72, garih bujua cieknyo." A jawab Nabi, "Wahai Khalifah, sabanyak ko lah nanti paham di akhir zaman. Yang tumbuah di akhir zaman, mereka semuanya mengaku Islam." 73. Nan lintang 72 ko ambo tolak. Ndak ambo tarimo, walaupun mangaku Islam. Yang ditarimo garih bujua nan ciek ko, yaitunyo Ahlus Sunnah wal Jamaah. Iko nan ditarimo. Jadi, oleh sebab itu, Ahlus Sunnah, iyo dikarajokan sunnah. Wal Jamaah, kito baiyo-iyo babukan-bukan mahadokkan diri kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sudah solat kito berjamaah, berzikir pun kito berjamaah. Ai, ko nak di zaman kini lah mulai ko banyak berbagai macam bunyi. Iyo toh? Tapi ikolah Nabi dulu mangecek, "Saya'ti zamanu ala ummati la yabqal islamu ila ismuhu, wa la yabqal imanu ila ismuhu, wa la yabqal Qur'anu ila darsuhu. Himmatuhum butunuhum, nisa'uhum qiblatuhum, yafirruna anil ulama kama yafirrul ghanamu aniz zi'bi." Akan datang suatu masa, kata Rasulullah, Islam itu tidak akan lagi kecuali ada namanya. Iman tidak ada lagi kecuali namanya. Quran itu tidak ada lagi kecuali tulisannya. Tulisannyo tingga lai. Himmatuhum butunuhum, yang mereka cintai perut mereka. Nisa'uhum qiblatuhum, perempuan itu kiblat mereka. Yafirruna anil ulama, mereka lari daripada ulama. Kama yafirrul ghanamu aniz zi'bi, bagaikan kambing lari daripada serigala. Tu akan datang aja. Baa paruik nan ka panuah, halal haram beko dietong, tutuah taruih. Nisa'uhum qiblatuhum, perempuan itu kiblat mereka. Hawa pantang karandahan, napasu pantang kakurangan. Nan paliang babayo, yafirruna anil ulama kama yafirrul ghanamu aniz zi'bi. Mereka lari daripada ulama bagaikan kambing lari daripada serigala. Baa gati kambiang dari serigala? Kok basobok lai amuah bakawan? Kancang lari e. Iyo toh? Sia nan lari, serigala ko kambiang? Samo larinyo. Samo lari. Kambiang lari katakuikan, serigala lari, ah, itu samo kalau larinyo. Samo. Tapi ciek katakuikan, ciek mangaja. Semakin dikaja, semakin takuik kambiang ko. Jadi, berapapun ulama ko nanti ka manyampaikan kaji, malahan banyak mereka tu lari daripada ulama. Kalau ndak kato ulama nan ka didanga lai, sedangkan ulama ko waris nan paliang dakek dengan Rasulullah. Cadiak dalam kitab Mukhtar Hadis An-Nabawiyah, Rasul pernah bersabda, "Akrimul ulama fa innahum warathatul anbiya, wa man akramahum faqad akramallaha wa rasulah." Muliakan olehmu ulama, sesungguhnya ulama itu pewaris Nabi. Siapa yang memuliakan ulama, dia telah memuliakan Allah dan Rasul-Nya. Tapi ado, Pak, urang murka Allah dapek di inyo, sampai dihina kepada keturunannyo, musnah keberkahan hidupnyo, sia mereka yang menghinakan ulama. Kok sampai ulama dihinakan, sampai jo keturunan awak tu putuih keberkahannyo diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab baa? Dari ulama lah mangko ka tahu kito kaji. Iyo apo indak? Lai panah Nabi tibo di siko maaja sumbayang? Lai panah Nabi tibo? Sia mangko maaja awak mangko pandai awak sumbayang? Tu guru-guru. Nah, jadi zikir kepada Allah. Teknik zikir ko, di sikolah kito mangko mangaji. Ado namonyo kaji tarikat, yaitunyo kaji jalan kapado Allah. Sesuatu mustahil sampai kapado tujuan kalau ndak ado jalan. Ibu bapak rahimakumullah. Kemudian, ado juo ibu bapak sebagian kawan-kawan, ado juo mempertanyakan, "Baa mangko sampai Buya langsuang mambuka tentang kaji tarikat ko? Samantaro di zaman dahulu, baandok-andokan, basuruak-suruakan, malahan basampaikan ka media sosial." Iyo toh? Ambo jawab, ado tigo parkaro. Yang partamo sakali, urang kini lah banyak indak tahu lai tantang tarikat ko. Iyo apo indak? Lah, kalau sampai diandokkan, diandokkan sajo, kasudahnyo ilang. Urang di zaman kini alah banyak mencintai dunia, mancari kedudukan, sainggo kaji ko ndak ado diacuahan urang lai. Kalau sampai iko diandok, diandok, diandokkan, nasib kito nanti ndak obahnyo seperti Timur Tengah. Salah satunyo di Makkah, Madinah, ndak boleh di situ mangaji tarikat. Malahan kok ado yang mangkaji, urang ko diperangi, malahan dipunahan. Kenapa? Urang tu manganggap nan tarikat ko ndak ado. Dek karano baa? Diandok, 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 kasudahnyo abih. Itu dasar partamo. Nan kaduo, kebatilan lah banyak marajalela kini. Malahan dimasuakkan ke media sosial. Salah satunyo ado paham daripado Salafi, inyo kecekkan, "Allahullazi khalaqas samawati wal arda fi sittati ayyam, tsummastawa 'alal 'arsy." Allah jadikan langik jo bumi 6 ari, kemudian Allah istawa di aras. Jadi Allah tu di aras kini. Ndak ado Allah ko di siko doh, di aras je nyo. Itulah banyak tu viral. Lah, kalau ndak kito kaji kebenaran tentang tarikat, seolah-olah nan batil ko lah batua kecek urang. Karano mafhum mukhalafahnyo ndak ado. Yang untuk mencari kebenaran daripado itu ndak ado. Di sikolah mangko muncul kito tentang tarikat. Kito kaji. Sebab kecek Nabi baa, "Al-haqqu bila nizam, sayaghlubuhul batilu bin nizam." Kebenaran kalau tidak ada aturan, itu bisa dikalahkan oleh yang batil yang mempunyai aturan. Kalau itu jo nan tadanga dek generasi, dianggap nan batil tu lah itu nan batua. Karano baa? Untuk mengimbangi ndak ado. Kini kito munculkan. Muncul salah kalau Allah dikecekkan di aras. Sedangkan dalam Quran Allah mangecekkan, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum," Dianya Allah bersama kamu di mana ada kamu. Jadi, baa, istawa tu kan bersemayam di aras. Cubo liek dalam kitab Jawahirul Maknun. Istawa itu maknanyo ado duo. Yang pertama isti'la, yang kedua istila. Isti'la artinya bertinggi diri. Jadi Nabi setelah menjadikan, Nabi tu, Allah setelah menjadikan tando Allah tu agung, dibueklah tampek aras yang paling tinggi, sahinggo Allah ko meliputi. Tinggi. Kemudian makna nan kaduo istila. Arti istila ko memenuhi. Allah ko ndak di bumi ko sajo doh, malahan penuh meliputi sakalian sampai ke aras. Itu maksudnyo. Ado nan dulu urang mangecekkan, Allah tu zatnyo di aras, sipaik e jo nyo di bumi ko. Baa lo ka mampisahan zat dengan sifat? Lai bisa kito mamisahkan garam dengan masin? Mamisahan manih jo gulo? Mamisahan padeh jo lado? Mamisahan angek jo api? Kalau lah taraso masin, pasti di situ garam. Kalau lah taraso manih, pasti di situ gulo. Kalau taraso padeh, pasti di situ lado. Ah, itu, baa ka mamisahannyo. Kalau sifat Allah di siko, berarti zat Allah hadir di siko. Apo mangko kito kaji untuk mengimbangi kebatilan yang sedang viral di media sosial seperti itu. A mangko dicaliaklah dengan generasi pandai we beko maambiak, mempertimbangkan ma yang bana, ma nan indak. Iko alasan nomor duo. Alasan nomor tigo, urang lah banyak memvonis tarikat ko sasek. Nyo kecek ka sasek. Karano nan nyo pandang ndak tarikatnyo doh, oknumnyo, urangnyo. Malah ado mangecekkan sumbayang mangana, mangaku diri Tuhan. Ah, dianggap itu jo kecek urang nan tarikat. Itu bukan tarikat, itu oknumnyo. Urangnyo nan salah, bukan tarikat. Dengan keberadaan surah tarikat seperti iko, ma nan Tuhan, ma nan awak, nan kito ndak basarikat dengan Allah, Allah tu nan sirik. Kito kaji nan sabananyo, baa tarikat Satariah. Kan itu, ah, dengan kemunculan seperti iko, bisa dibentangkan di ma latak saseknyo tarikat. Jadi, dengan tigo parkaro ko lah alasan daripado ambo, kalau kito andok-an jo nan bana ko, kasudahnyo talampau kuaik andok ilang. Lah ilang bisuak, dianggap ilmu tarikat ko dek generasi indak ado lai. Indak kaji ko doh nan iko. Ah, itu kasudahannyo. Ah, jadi oleh sebab itu, kito pacaliakan. Sadangkan nan batil dipaliekkan dek urang, apolagi nan bana. Kemudian, ndak lo ado larangan dek Allah doh untuak nan kaji sampailah, kecuali tarikat. Ndak lo ado Allah manyabuik tagah tu doh. Malahan kaji ko disampaian, diagiahan. Iyo toh, kalau ndak, ndak tahu urang baa nan tarikat doh. Ah, jadi, tangkah ko bantuak dunia ko kini, harus kito kambangkan. Yang kebenaran ko harus kito liek-an. Kalau indak doh, banyak kesalahpahaman antaro kito dengan kito. Jadi itu, ado beberapa waktu ambo ditanyo, ambo sabuik. Mako sampai kini diviralkan pakaro ilmu tarikat ko, supayo tahu manusia ko baa bana nan tarikat. Itu nan jaleh bana, ibu bapak rahimakumullah. Adan ciek lai mo tu mah disabuik tadi, urang lah banyak cinto ka nan lain, ka nan lain. Ndak ado mangandalkan iko lai. Padahal kalau ndak dengan tarikat, ndak ka bisa kito tibo jo Tuhan doh. Mustahil tibo kapado sesuatu tanpa dengan tujuan, tanpa dengan jalan. Ah, jadi jalan ko lah yang paralu kito rintih, yaitunyo jalan kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu. Jadi, oleh sebab itu, selalulah kito mamandang kapado jiwa kito. Kemudian, ibu bapak, kalau ado kito ba-HP Android seperti iko, kalau ado lo kito mempunyai paket, alah banyak tu kaji kito sipek bersambung di dalam YouTube ko. Jadi, dengan batali jo ambo lah khusus kini ko, ah. Kalau ingin kito manyambuang kaji, awak kalau batali ko, ah, buka jo lah di situ. Atau ditulih namo ambo jadi juo. Tapi jan banyak-banyak nah tulih, eh. Jan buek gala-gala gai lai. Buek lo lah Jali Sadana. Pi jan itu jo sabuik taruih. Dibuek jo nyo. Ko lah sudah pakai YouTube lo, mako sampai manyabuik namo guru jo taruih. Ah, buek jo lah Jali Sadana. Tap, buka, caliak. Ah, di sinan ado. Ah, sangajo tu ibu bapak, supayo baa? Supayo siang bak ari, tarang bak bulan. Kebenaran ko ndak buliah disembunyikan. Kalau disembunyikan kebenaran, itu salah satu sifat roh tamais, yaitunyo kitman, menyembunyikan. Jadi, harus dicaliakan. Lah, nan bedo kini, ibu bapak, ko takah kini, ah. Maningga guru kito kan. Kalau sampai diandok-diandokan kaji, kini nyo lah maningga, bakak lai. Ah, tu ilang. Sudah tu beko ambo andokan lo, ah, mati lo ambo. Ilang lo. Ah, samantaro kaji ndak sampai doh, ambo baandokan. Ah, barati, ah, tibo lo guru ciek lai maningga lo. Tibo lo guru maningga lo. Ah, mako samo dengan parasaian nan kecek ambo tadi di Timur Tengah, sebagian bukan seluruhnyo dianggap tarikaik ko ndak ado doh. Ah, cubo bayangan, Naksabandi ndak ado doh, Satariah ndak ado. Jadi sia-sia yang mangajarkan urang ko diperangi. Ah, cubo bayangan. Dek karano baa, diandok, diandok, diandokan. Tapi kalau lah takah ko kito, alah viral, alah tadanga, ah, manga bisuak ciek lai, bisuak jo mati lah. Ka dia lai nyo. Ambo kalau lah sampai aja ndak takuik, ambo mati dah. Malah ambo imbau malaikat mauik tu, kalau lah sampai aja ambo batua lah, ambo nak kau aja bau. Ko aja lah sampai ko Maria aja bau. Tapi kalau indak sampai aja doh, oh, bangih jo malaikat mauik tu nyo. Wah, aja lah ambo manga dakek-dakek siko ko, pikia jo. Suai lalok ampek nan lain gai. Ha, tapi awak jo lalok aja awak lo sampai lai. Tapi kalau lah sampai aja, tak buliah jo jauah doh malaikat mauik tu doh. Baimbau tau, uik tu. Malaikat mauik ko kan uik panggilan nyo. Ah, marilah. Aja lah sampai ah. Tapi kalau alun sampai, ah, bausia je nyo. Awak ka takah tu lo. Tapi kok nyampang tibo maso katiko eh. Awak lah pueh. Kaji lah basabuik ka umaik ko. Kok ndak bisa nyo mandanga langsuang, lah bisa dicaliak eh. Mati nan awak bakubua, tanah kubua lah, tapi nan tarikat ko lah tagak. Akan itu ah. Alhamdulillah, ibu bapak, kebetulan ado pulo kini Jamiah Ahli Tarikat Muktabarah Indonesia. Kebetulan ambo dimintak pulo sebagai wakil ketua Tarikat Muktabarah se-Provinsi Sumatera Barat. Dan dimintak lo kini ado ne perwakilan atau cabangnyo di Padang Pariaman. Dimintak dek urang pusat, ayo awak manjadi ketua rais Suriah tentang tarikat Muktabarah. Muktabarah ko apo? Seluruh tarikat yang diakui ado di dalam. Tanpa ado urang ko mangecek, langsuang kapatang ko SK-nyo antaan, minta maoh ka dakek ambo, dima dasarnyo mangko ambo babuek takah ko. Akhironyo dasarnyo daripado mancaliak di dalam kaji ko lah. Kami lah mancaliak basamo di Padang tentang surah ilmu tarikat. Jadi, mangko kami diparintahkan kamari dan langsuang mambuek, yaitunyo daripado wakil ketua rais Tarikat Muktabarah Provinsi Sumatera Barat. Ah, jadi, gak gadang lo ngaun e bunyi e. Ah, tapi walaupun seperti itu, tantu mandoa jo awak nak ah. Baa supayo langkah awak ko luruih. Kan iyo nak? Baa supayo awak zikir ko iyo sampai ne ka alamaik. Kalau indak, manga awak namo e. Ibaraik balayia, kalau nak sampai ka pulau tu latiah badayuang jo awak. Bajalan kalau nak tibo di bateh tu latiah manggarik jo kaki awak. Awak ne e mangko sampai sanang ati awak, tembak baalamaik pandang batujuan, ka iyo ne e nak. Walaupun abih na nak badia gak tigo, pilih tabawo buruang pulang sudah kanai tembak. Kan ndak baa na doh. Walaupun kalua na aia paluah mangayuah sampan, tapi pulau nan diadang lai tibo awak di sinan, lai nampak lo mukasuik nan ka diadok e di situ, kan iyo nak ah. Jadi latiah ko ilang sorang je nyo, kan iyo nak ah. Batanam padi awak walaupun payah na di dalam luluak, tapi mancaliak padi boneh ko alah babuah, ndak takana payah di dalam luluak ko lai, iyo apo indak? Ah, baitu juo kito caro bamaripaik kapado Allah. Kalau lai tembak baalamaik dalam baibadaik ko, ibaraik manalepon lai jaleh nomor talepon e, ado lo singel, ado lo pulsa paagiah. Ah, insya Allah, alo kecek wak, alo juga kecek. Ayo bana lamak wak manalepon ko. Iyo apo indak? Ah, baitu juo kito caro batuhan kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ibu bapak rahimakumullah, selalu kito berpegang teguh dalam sunnah, bermazhab kito Imam Syafi'i, kito ahli tarikat, yaitunyo tauhid, Abu Hasan Asy'ari, dan bertasawufkan Imam Al-Ghazali, itulah ateh namo akidah dan keyakinan kito, ibu bapak rahimakumullah. Jadi, kalau bantuak ko dunia, ndak buliah diandok-andokan lai. Ko ado nan tasuruak kaji ko, aruih dibukak. Nan pokok ado hak dasar daripado Al-Quran dan hadis, ijma, kias. Ado dek. Ah, itu. Yo dek maandok-andok ajo kasudahannyo ilang. Kan banyak urang tuo dek talampau andok, ilang ka dio nak. Dima ko lah cincin awak saparampek ndak basobok lai. Iyolah jaleh di bawah kain basuruak jo ciek lai. Lah ado kain basuruak, suruak, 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 suruak. Tabanam ka dalam tanah nin. Sahinggo ndak basobok lai dima ko lah latak, eh. Kan iyo nak. Jadi kalau talampau ondok, amuah ilang. Oleh sebab itu, nan kebenaran ko harus kito bukak kini. Harus kito caliak, kalau disabuik tarikat, baa nan tarikat. Kalau ado Naksabandi tarikatnyo, baa nan Naksabandi ko. Dari dima silsilahnyo, dari Rasulullah mako sampai ka bawah. Tarikat Syatariah, baa pengambilannyo, harus dibukak. Kalau tidak diterangkan, mangko lupolah urang nanti manganggap tarikah ko ndak ado lai. Tapi kok lai ado dibukak, insya Allah, mudah-mudahan, ikolah nanti sebagai mafhum mukhalafahnyo, kalau ado kebatilan-kebatilan yang diviralkan. Tu lah banyak kini tu mangecekan, Tuhan Allah di langik je nyo. Ndak ado di bumi dah. Ah, jadi apo karajo dipabuek je dek dunia ko nyo. Sabab Tuhan ndak tahu dah. Nyo di langik. Anak babayo tu. Ako itu jo nan didanga dek anak cucu awak, indak ado kaji nan untuak mengimbangi, eh. Kasudahannyo nan batal tu, tantu jadi batua kecek lai. Ajo anak cucu awak kanai nanti. Ah, jadi dibukak kaji ko. Ah, itu gunonyo ibu bapak rahimakumullah. Lah, jadi dek awak nan basamo, mungkin tentang surah nan saketek ko, ikolah agaknyo dulu. Mudah-mudahan mandoa jo kito kapado Allah. Wabah nan babuni-buni kini ko jauah enek, eh. Walaupun ndak panah basobok jo awak. Iyo toh? Ah. Tapi, kok ado urang nan indak tahu, itu dianggaplah doa ko indak ditarimo nek, eh, dek Tuhan. Sabab ado lo nenek patang ko didoa ne corona ko lamo nek, eh. Baa tun, karano inyo diagiah bantuan, tibo ka sinan nek, ko nek 600 ribu bantuan corona. Alhamdulillah. Sampai tarimo kasih ambo ka corona tu, di. Lah salamo ko umua, ndak panah urang mambantu doh, anu, corona ko lah nak mambantu ambo. Ya Allah, ya Tuhan, panjang jo lah umua corona ko nek, eh, Tuhan, ah. Bisuak dibantu lo ambo baliak. Ah, bayanglah tu, ha. Dek karano inyo ndak tahu tu, doa jan makabua, kan iyo nah. Takah awak sabuik lah dulu, nek, apo nan corona ko, inyo urang pedalaman. HP ge ndak ado doh. Carito jo urang ko jarangnyo. Ako tibo jo bagiah bantuan, nek. Ako nek sangenek bantuan corona. Anggapannyo urang. Dianggap e urang. Alhamdulillah, sampai anak tarimo kasih nenek ka dakek corona tu, di. Lah salamo ko nenek iduik lun panah urang nan mamikia nenek, lah corona ko lah baru nan mamikia. Ya Allah, ya Tuhan, panjang jo lah umua corona ko nek, Tuhan. Dek karano inyo indak tahu. Ah, jadi kalau dek awak, dek alah tahu, walaupun alun panah basuo jo corona ko, ka baa ko lah bantuak kaki, eh, baa ko lah bantuak mato, eh, tapi nan jaleh urang lah kalipasiang dek inyo. Iyo toh?